ажәлар зегь раԥхьа аиҳабыра роуп изызхәыцуа. Аиҳабыра ирҳәо ауп, ихарҵо егьа рҳәаргьы. Ажәытәгьы ус иҟан, ара есыгьы, уара ушәҟәыҩҩуп, ҳаҭыр уқәырҵоит, аха абри абас иҭахуп ҳәа араиком аиҳабы ианиҳәалак, ус егьыҟазароуп, избан акәзар, аҳәынҭқарра зегь анапы иакуп. Абри зегьы нас, ауаҩгьы уи дызхьыԥшу убри иоуп. Убри ианиҳәа иҟаиҵоит. Аҳәара мацара акәымкәан, ианымҩаԥырга иахьынӡауа ишауа. Убыс егьыҟалароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ианыҟамла, ҳара аҳәынҭқарра заҳҭаху, абри аидентичность рымҳәауа, убри ала ҳахьчарц, убри ҳара ҳажәлар жәларны инханы, ркультура нханы, рбызшәа нханы, ҳаекономикагь зегь убри амаҵ ауа. Алықьса Ноча-иԥа, абри, нас, ирҳәоит убас, ауаҩы дарбанзаалакгьы зегь ахьалаго ихәыҷра аҿоуп ҳәа. Агәалашәарагьы, сеидроу, иуаҩрагьы, иҟазшьагьы зегьы абри ихәыҷрала ишалаго игәалашәара зегь раԥхьа. Абри шәхәыҷра шықәсқәа рҟынтәи зегь реиҳа шәхаҿы инхаз, ацәанырра ӷәӷәа шәызҭаз, иарбан хҭысу абри шәаԥхьаҟатәи шәыԥсҭазаара ианырит ҳәа шәгәы иаанаго? Схәыҷратәы маҷ-саҷқәак сыҩхьеит, егьыскьыԥхьхьеит, иаԥхьахьоугьы ыҟоуп, иамԥхьацгьы. Убри аҟынтә, уи иаԥхьахьоу раҳаҭыр аҟынтә зынӡак сышьҭрақәлар сҭахым, иара ус иара ахәыҷратәы ала салагар сҭахуп ахәыҷра. Абра ишыбҳәаз еиԥш, Света, ииашаҵәҟьаны, абри ауаҩы иԥсҭазаара алагамҭа хыҵхырҭоуп даара акрызҵазкуа. Уи уажәы сара иҿыцу акы аасыртуеит ҳәа акәым, аха зны-зынла, ааи, дхәыҷын, егьин ҳәа, ааи, хәыҷрагьы ҳәа ҳнахыс-нахыс ҳцоит, аха зегь ахьалагаҵәҟьо уброуп. Убра ауаҩы иааӡара иалагоит, аҵара иҵароуп, ашкол дҭалароуп, нас убыс, нас ихәыҷрагьы еиқәырханы, убыс ихигароуп убри аамҭа. Избан акәзар, ахәыҷқәа даара, ахәыҷра даара акраҵанакуеит. Са исгәалашәоит абри, ажәабжьк сымоуп, асысмҟаа, убри асысмҟаа аӡәы абас иқьышә иқәҵаны ус иҳәеит, иҳәеит, уара, асысмҟаа, ауаҩы дахьугалакгьы дсысмҟаам, иҳәеит. Аха уи иара мшакала еиликааит, сысмҟаа ҳәа захьӡ зҵазгьы, нас убри ахәыҷы дышхәыҷыз ддухеит, абри ихәыҷра иӷрыршьааит. Ҳара, аҳәап, абарҭ ашколқәа анҳамамыз, насгьы уиаҟара ашкол амч анамамыз, сара усҟан сахаан сыҟаӡам, аха излаздыруа ала, аԥсуаа рыҩныҵҟа ахәыҷы иааӡара даара ҽакала иазныҟәон. Аҳәап, ауаҩы дуасҭазар, ауасҭара иара итәы ирҵон, дашәарыцаҩызар, ашәарыцара ирҵон. Убри зегьы ирҵаны, егьины, дыхианы абас аԥсҭазаара дазыҟарҵон. Избан акәзар, даҽаџьара амҵареиурҭа ыҟамызт, егьимызт. Уи даара иахьыбзиақәаз ыҟан, избан акәзар, уаҩы, уажәы уи ыҟаӡам. Иара, аҳәап, ауаҩы дызусҭзаалакгьы ихәыҷы иара дызҿу далагар иҭахӡам, егьи ус иҟоуп. Аха зегь дароуп, са сгәы иаанагоит, ҳара ҳҟны мацара акәым, адунеи зегь аҟны убри ахәыҷра аамҭа убри иагуп ҳәа иахьа уажәраанӡа исыԥхьаӡоит. Насгьы ахәыҷы, насгьы сгәы иаанагоит сара, абни ааӡараҟны норма идырҵоит. Аԥсҭазаараҟны норма ыҟазароуп, убри азыҳәаноуп уажәы абра ахақәиҭра ҳәа ҳарҭеит, аха иазаауагь ҳзымдыруа ыҟоуп. Уаҩы дазыҟаҵазароуп ахақәиҭра, дисциплиноуп ахақәиҭрагьы, иара норма амоуп. Ашкол абри сара, аҳәаа ыҟоуп, ауаҩы убырҭқәа ртәы идырҵароуп дышхәыҷу. Убри идмырҵар, иаҳҳәап, убри изымҵар, мамзаргьы, ма ихәыҷра ицәалаӡарагьы, нас аԥсҭазаарахь даннеилакҵәҟьа даара ицәуадаҩхоит. Даара ицәуадаҩхоит, зны-зынла иахԥсаауа ыҟоуп, зхы ақәызҵо ыҟоуп, избан акәзар, ари аԥсҭазаара даара ихьанҭоуп. Ааглашьагьы удыруазароуп, аҳәаагьы удыруазароуп, уазыҟаҵозароуп акәымзар. Убри аҟынтәи, ҳәара аҭахума, ҳара ҳаԥхьаҟагьы ҳаргьы, убырҭ зегьы абни ажәытәӡа ишыҟаз еиԥш, убырҭ, ари ашколгьы ыҟамкәа иуӡом, нас аамҭа, аха иҟазҭгьы, иахьа ҳбызшәагьы, ҳара ҳаԥсуарагьы уиаҟара шәарҭа иҭагылаӡом. Избан акәзар, дышхәыҷыз ауаҩы ианилалак, нас зегь дара роуп абыржәы ишыҟоугьы, ҳара ҳазку, ҳара иахьа уажәраанӡа абас абри аибашьра абриаҟара ҳхы ааган егьит, аха ари наҟ инаԥшуагьы арҭ ҟарҵартәгьы ыҟазаап, иуаазаап, ижәларызаап рҳәо ҟазҵаз зегьы-зегь аԥсуа роуп акәымзар, ашколқәа ракәӡам иахьа уажәраанӡа. Ашколқәа аҵара ндырҵеит. Убри ҳаԥхьаҟагьы убри ҳазхәыцроуп. Шәара шәгәанала, абри ԥыхьатәи нас аибашьра дуӡӡа хәыҷқәа, да, иалиааз, насгьы Аԥсны абри ақырҭуара анахаԥаз, абри Сталин ирежимтәи аамҭа азыҳәан изызҳаз, изызҳауаз аҿар абри абанӡарныԥши нас рыԥсҭазаараҿы? Са сгәы иаанагоит, абри асовет мчы анаа даара агәыӷрақәа ацын. Еиҳарак ажәлар хәыҷқәа рзыҳәан уи даара ииашам, избан акәзар, аҳәынҭқарра знамыз автономиагь ҳәынҭқаррамзи, аҳәынҭқарра рнаҭеит, аҵарахь рхы рхеит, егьит, ус иҟан, аха ҳара, сабиԥара ангылаз, уи нҵәахьан, агәыӷра нҵәаны, ауадаҩра бааԥсқәа ирылагахьан. Нас аибашьра ааит, убри аибашьра аҟара, ара ҳара уажәы аибашьра акаамеҭ ҳхаагеит ара ҳаҳкны. Убри иҵегьгьы ибааԥсны иааӡон абра напы, убас иҟан. Амлакрагьы ыҟан, ахьҭакрагьы ыҟан, аҵх ишалаз усура ицон ҳара ҳаҩны, саҳәшьцәа рыцҳақәа, ааҩык аусура идәылҵуан. Аҵх ишалаз иаауан, мызкы инымаауазгьы ыҟан, изакәызаалак уи нас уи агьроуамызт, егьыуамызт, аха аибашьра ҟанаҵы дызусҭзаалак аӡә дақәымгәамҵкәан аус иуан. Ҳара ҳашхәыҷқәаз аусура ҳалагеит. Сара 10 шықәса ансхыҵуаз сацәаӷәара салаган, ацәмаа скхьан. Нас ҳазыԥхьоз ҳамамызт, ашәҟәы ҳамамызт. Изхысҳәаауа, даара ихьанҭан, аха зегь дара роуп, ахәыҷра убас иҟоуп. Ахәыҷра абриаҟара ишгәаҟроугьы, абриаҟара ианыхьанҭоугьы агәыӷра ацуп. Есымша илашоуп. Агәыӷра абас иашьҭалан ицоит, иавагылан ицоит. Аԥхьаҟа иарԥшуеит, убри аҟынтә, убриоуп ҳназгоз. Насгьы сара ус сгәы иаанагоит, ҳара ҳабиԥара, амилаҭ ус аҟынгьы, иара убысҟангьы, шамахамзар руалыршәеит ауаажәлар раԥхьагьы, аҳәынҭқар раԥхьагьы иахьакәзаалакгьы. Дызусҭзаалакгьы, шамахамзар зегьы, нас, ауаа зегьы-зегьы еиԥшым, егьим, аха аус ахьутәыз аус руит, акы анҳәатәыз ирҳәеит, иавамгылеит. Абри ақәԥара ҳәа, абри милаҭ қәԥара, абри ҳа ҳазҿыз, адунеи ҳақәдыргыломызт, убри иаҿагыланы иалагазгьы ҳа ҳабиԥара роуп, еиҳарак уанӡагьы иаҿын, уи ҳхала ҳакәӡам, аха убри еиԥш ашьҭра ыҟан, уи камыжькәан, абри агәаҟрақәагьы ирыхәаԥшыкәан, убырҭ зегь ҟаҵаны, сара сгәы иаанагоит, ҳабиԥара руал нарыгӡеит. Иаҳҳәап, дышәҟәыҩҩума, дсахьаҭыхҩума, аханатә аахыс рус иаваргыланы иара амилаҭтә зҵаара иаҿын, мамзар ауаажәларратә ус иаҿын. Абри ауаажәларратә рус асахьаҭыхҩы, арҿиаҩы данаҿу иабанӡа иҟоу, иабанӡа иԥырхагоу, абри шәгәы иаанаго? Абри аҟама аҿы иаҩызоуп. Иара, ҳәара аҭахума, ҳара ҳажәлар зҭагылаз, иахьа иарбан жәларызаалакгьы, Урыстәылагьы ус иҟан, уа аурыс литература бзиа изырбо ани, ҳәара аҭахума, даара ибзиаӡаны иҩуп уи асахьаркырала, иреиӷьӡақәоу алитературақәа иреиуоуп, аха раԥхьа иргылан рмилаҭ хдырра, амилаҭ ԥсҭазаара, ацәгьа-абзиа, абри акәын аарԥшра, убри акәын изҿыз. Ҳара ҳазҭагылаз ала ҳа ҳажәлар, дарбанзаалакгьы дышәҟәыҩҩума, аҟазара даҿума, даҽаџьара дыҟоума, аҟазара аума, атеатр аума, дзавагыломызт. Еиҳаракгьы нас ауаҩы аҟазара знапы алазкызгьы абаҩхатәра имоуп, ижәлар рхьаа зегь раԥхьагьы ихьуеит, имыхьыр ауӡом, уи даԥшаауеит. Убри аҟынтәи, амала ҳаԥхьаҟа ҳҳәап, ҳажәлар аҳәынҭқарра рзыҟаҵара, рхақәиҭра рызгар, абри ашәарҭақәа иҟоугьы, ҳҳәап, иҟамкәа инаскьаны ианыҟалак ауаҩы, уахгьы-ҽынгьы аполитика, абри аполитикатә демагогиа мыжда есымша далахәымкәа, ус харантәи дахәаԥшыртә дыҟазар иаҳа еиӷьуп ашәҟәыҩҩы, ҳәара аҭахума. Ус ииҳәогьы иаҳа еиӷьхон. Ани иара ахаҭаҵәҟьа далагылан, иаргьы уа даналагылоу аамҭа азыҳәаны, усҟан, егьа умҳәан, иԥырхагахоит ҳәа сгәы иаанагон. Хәыҷык атенденциа асахьаркыратә литература иалыҳәҳәо ҟамлароуп, асахьа, ауаҩы лҟаза иахьынӡауа дадгылозаргь, дадымгылозаргь, аиаша заҵәык дадгылароуп. Аиаша, аҳәап, аԥсҭазаараҟны, уи џьара исҳәахьеит, иахьа сгәалашәом, аԥсҭазаараҟны акомпромисс ҟалоит зны-зынла, аҳәап, ани диашамзаргьы, абас акаҟны иааибагоит, аха ани аҟазараҿы, алитератураҟны аиаша компромисс амаӡам. Аиаша шиашоу ицароуп. Ашәҟәыҩҩгьы убри дадгылароуп. Убри дадгыларц азыҳәан иара аҩныҵҟалагьы ахақәиҭра иҭахызар акәхап. Ахақәиҭра азҵаара аҟазараҟнгьы даара акалашәа иқәгылоуп. Убригьы урысшәала џьара изҩхьеит. Ус зҳәо ыҟоуп ауаа, изакәызаалакгьы адунеи иаԥсаны иҟарҵахьоу зегьы ишырҿагылаз мчыла иҟарҵаз ауп ҳәа. Ахақәиҭра убри аганахьала, как абри аестетика иадкыланы иугар, форма змаӡамгьы, форма ҟазымҵаӡо категориоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ҳара асовет мчы аныҟаз аамҭа азыҳәан, ари асовет уажә зегьы-зегьы рҵәаӷәоит акәымзар, ҳәап, Тихий Дон аума, уи еиԥш аҩымҭа дуӡӡақәа ҟарҵеит, насгьы ирацәаҩны ауаа убри еиԥш асахьаркра, аметафорақәа, аиҿкаашьа, абри уаҩы имырбакәаны аиаша ауаа рҟынӡа инарго убыс аформа рыԥшааит. Аформа уи аҟазара егьақәшәон, аиашаз. Убри атема иацҵо, абри ашәҟәыҩҩы арҿиаҩы, нас уи дышәҟәыҩҩымзаргьы, нас арҿиаҩы дарбанзаалакгьы арҿиаҩы, аҳәынҭқарра амчреи иареи реизыҟазаашьа шәара шәгәанала изеиԥшразар акәуи? Амчреи аҟазареи еинышәаҵәҟьаны ахаан иҟалаӡом. Аха уи иаанагом, уеизгьы-уеизгьы еиӷацәазароуп ҳәа. Избан акәзар, ахаангьы ус иҟан, ажәытә, аҳәап, ус иҟан, амчра ашәа зызҳәоз ауаа рыман, апоетцәа ажәытә ирыман, уи нахысгьы асовет мчы ахаан ус иҟаҵәҟьаз ыҟан. Даара абаҩхатәра змазгьы иҟаз амчра иадгылон, иара ишаҭахыз иаадырԥшуан, егьиуан, аха уи амҩа кьаҿын. Маиаковски иаҟара иадгыладаз, аха уи баша иҽимшьӡеит. Асахьаҭыхҩы ихы дақәиҭуп ҩныҵҟала. Ииҳәо дақәиҭызароуп. Амала ҳара, иаҳҳәап, ҳара ҳахьыҟоу, ҳара ҳхы ианакәызаалакгьы, хәыҷык, убри грасгьы ҳамазар ҟалап. Иахьатәи аԥсуа журналистика, иара ҳлитературагьы, абри ахаԥыцқәа аҵырхызшәоуп ишыҟоу. Изакәызаалак џьара ицаҳә-цаҳәуа аӡәы акы ҟанаҵом, абри ахьаршшара мацара иаҿушәа, уи иашам. Иара ахаҭа бжьысуеит. Аԥсышәалагьы ус иаԥхьогьы уаҳҳәоит, аха ицаҳә-цаҳәуа акы ануҵар, акы ҟауҵар, уи иаанагом ыҟами, аӡәы уи даласшьуеит ҳәа акәӡами аус злоу. Дара риаша рымазароуп, дара риаша иадгылозароуп. Ҳара ҳамчи ҳареи ҳаимабзиоуп. Аха ҳа ҳҟны ианакәызаалакгьы абни алитератураҟны, ҳәап, амчра иаҿагыланы егьин убри аганахьала рацәак мчы аманы иҟамлац. Избан акәзар, иаԥхьо ахь маҷҩу, нас дара еиҳабырагьы ианакәызаалакгьы, уи ишԥазҿлымҳам, аха ирыхьыртә, егьырҭ уи аганахьалагьы рымбац ианакәызаалакгьы. Ирыхьыртә. Ирыхьыртә ҳәа ишыҟоу иоуп уи, аиҳабыра еиҳабыроуп, урҭ дара рхатәы аҭакԥхықәра ду рыдуп. Зҭакԥхықәра зегь дара иргеит. Уи зны-зынла иаҳхашҭуеит, зегьы-зегьы уи, иаҳҳәап, шәҟәыҩҩгьы дахьиашам иҟоуп, даргьы ахьиашам ыҟазар акәхап, аха дара аниашамхалак, ажәлар аҳәынҭқарра зегьы аҵанакуеит, егьиуеит, убри аҟынтәи. Аха убырҭ ус еиҿаҳартәы алитератураҟны макьана ҳахны иҟамлаӡац. Сара исгәалашәоит, изакәызаалак абри акульт личности егьи аҳәара иаҟәыҵхьан. зынӡаск. Иара иҟанаҵаз, ԥхасҭа уҳәозар, нас иара акритика иазызуазгьы, егьиуазгьы, уи аԥсҭазааратәгьы зҳәоз ианырымкьыԥхьуаз аамҭақәа, сара санстудентказ убри аҩыза аамҭақәа аныҟазгьы сгәалашәоит, убысҟан иҭыҵит, иаҳҳәап, шәара шәроман «Аҽыкәаҳа». Аԥсны. Сара убри зны-зынла, зны Украиноума, зны ҳаан, абри аҩыза ароман уа ҭыҵшьа амаӡамызт, иҭрыжьӡомызт. Убри сара хәыҷык убри шәҳәар сҭахын. Ҳара ҳҟны алитературеи аҳәынҭқарра ацхраауан, асовет мчы ыҟан егьин, аха абас еиҟәгашәа иҟан. Уи уиаҟара иусуп ҳәа иԥхьаӡамызт хәыҷык иахьаҳаракыз. Избан акәзар, убригь, насгьы абни раԥхьатәи «Аӡиас ццакуеит» сара уажәы абни ахәбатәи атомгьы иаласымҵаӡеит, уи агқәа рацәоуп, егьуп, аха убыс, убригьы 27-тәи ашықәс ҳануа ианҭрыжьуаз уи цәгьала иазныҟәеит, егьит, аха знык иалагахьан, саргьы егьсзыҟамҵеит. Уи ҳәара аҭахума, усҟан уи узҭыжьӡомызт. Ҟалашьа амаӡамызт. Уи Алиоша рыцҳарада уаҩы имырбаӡакәа идәықәиҵеит усҟан. Арагьы абни сроман, нас уи ҳаналага, уи усҟан сыҷкәынан, абас иаҳарацәак џьабаа дымбалакәа, абас изҩит. Нас абра Твардовски дыҟан, абри абра ашәҟәыҩҩцәа иаахьоу рацәаҩны иаахьеит, аха убри ахаҵа, нас дуаҩ дуун, аха убри убриаҟара даҳзааигәахеит. Абри, избан акәзар, абри алитература аус акәын убрагь дызҿыз. Даара уи иацәажәартә дыҟан. Ус иҳәеит, даасыдгылан, ус иҳәеит, иҳәеит. Абра зегьы ус сарҳәеит, иҳәеит, абри ароман иҩит, иаҳгәаԥханы иҳаҟоуп, егьиуп, анахь-арахь ҳәа. Сара аӡәгьы, иҳәеит, акгьы дақәсыргәыӷӡом, иҳәеит, акәызаалакгьы, аха абри еиҭаган, иҳәеит, абри ацәаҳәанҵала подстрочник ҳәа изҿу, сара хыла са исзынашьҭуа, сеиҳәан. Сара усҟан ами сыҷкәынан, ус сгәы иаанагеит, ари еиԥшума, ами саԥхьаҟа атәыла сырбгоҭо сыҟан, изысмышьҭын, сгәы изалоу иоуп. Уи имкьыԥхьыр ҟалон, аха иара ажәа, иара ииҳәоз сымазаарын. Уи ииҳәоз акраҵанакуан. Нас абыржәы иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас аԥсуа университет ҳамоуп анцәа иҟынтә, афакультет ҳамоуп, афилологиатә ауп, ажурналистика ауп, егьуп иаҳҳәап. Шәара шәгәанала, иҟаҵатәуи абри алԥшаара азыҳәан, алԥшаара излоу, рыҵгәара, рыцхыраара аҭахума, мамзаргьы иара анцәа иҟынтә дара рхала Ҳара ҳазҭагылоу ала ирыцхраамкәа, ҳара уажәы абызшәахьгьы ҳаиасуазар акәхап иаҳҳәеит. Ҳара ҳхала иҟаҳамҵаз дызусҭзаалак аӡәы иаҳзыҟа. Уи асовет мчы аныҟаз аҳәынҭқарра дуун, аӡәы иаҽԥнаҳҳәон, егьун, иаҳҳәо зегь башоуп уажәы, уи аганахьала. Аӡәгьы даҳԥырхагам, уи аԥырхага аныҟаз иҟан, иаԥырхагахаз аԥырхагеит, уажә ҳшыҟоу абызшәа азыҳәан иаҳҳәап. Абызшәа, уаҩҵас абызшәа ишахәҭоу ианыҟамла аамҭа азыҳәан, усҟан алитература аганахьгьы, егьирахьгьы ҽакала иҟало, иҟамлар ԥсыхәа амаӡам. Абызшәа ҳнапаҟны иҟоуп. Ҳара иаҟаҳамҵаз дызусҭзаалак аӡә дааины акы ҟаиҵо дыҟам. Шәара шәышԥазыҟоу абыржәы ҿыц ирыдыркылаз абызшәа иазку азакәанԥҟара? Уи шьоук ус рҳәеит, рҳәеит, уи иазыҟаҵамызт. Уара, шеишықәсеи убри ирххо иааргон, ирыдыркылазаат. Уажәшьҭа уи иазхаӡом. Акомиссиа уажәы иҟоу акәымкәа, даҽа комиссиак ҟаҵаны, уахгьы-ҽынгьы абри аус шымҩаԥысуа иашьклаԥшны, иашьҭамлакәа, даара харџь аҟарымҵакәа, ҳбызшәа аҭыԥ аҟны иҳазнагаӡом. Ҳбызшәа 95% аԥсуаа аԥсшәа рҳәоит макьана. Акы уи, ҩба ашколқәа рҟны ихысуеит, авуз адәныҟны ихысуеит, зехьынџьара ихысуеит, журналистцәа ыҟоуп. Уаҳа анаҭахымкәа алитературатә бызшәа ҟаҵаны иҳамоуп, аӡәы ихеиҵом, анаукагьы алаҟауҵар ҟалоит, абарҭ аилатәарақәагьы, апарламент аҟынгьы, агьырахьгьы, зехьынџьара аурыс иахьаҭаху ыҟоуп, узықәҵаӡом, аха иахьагьы араион зегьы еизганы, ана хҩык аныҳалатәоуп ҳәа, аҳәынҭқарра ҟауҵозар, аҳәынҭқарра бызшәа умазар, уи алацәажәароуп. Ҳара иахьынӡауа ҳбызшәа наганы иҟаҵаны, ҳҳәынҭқарра аҿы еилгар. Иаркуеит, ҳабырагь цәажәоит, егьиуеит, аха ус акәымкәа иҵегьы иахьалагалам, иалагалан ианыҟалалак, аурыс бызшәа ҳаҩны иҩнаҳажьлеит. Ҳаигәырӷьан, иахьагьы усоуп ҳшыҟоу. Иаадыруа аиҳарак зегьы аурыс бызшәалоуп ишаадыруаз. Уи ҳаҭыр ақәҳҵоит, аха аҩны иахьнеиз, аҩны аԥшәма дыҟазароуп. Аԥшәма ани асас Уи иара ихарои? Аԥшәма даныҟамлак уи даԥшәымахоит. Убри аҟынтәи асас иҭыԥ асас аҟны иҟазароуп, убри, ажәакала, уи зегь ҳнапы иакуп. Нас ишыҟоу усоуп, изааӡари? Ажәлар рбызшәагь бзиа ирбоит, зегьы-зегьы ииашоуп, аха ажәлар зегь раԥхьа аиҳабыра роуп изызхәыцуа. Аиҳабыра ирҳәоуп, ихарҵо егьарҳәаргьы. Ажәытәгьы ус иҟан, ара есыгьы, уара ушәҟәыҩҩуп, егьи ҳаҭыр уқәырҵоит, аха абри абас иаҭахуп ҳәа араиком аиҳабы ианиҳәалак, ус егьыҟазароуп, избан акәзар, аҳәынҭқарра зегь анапы иакуп. Абри зегьы нас, ауаҩгьы уи дызхьыԥшу убри иоуп. Убри ианиҳәа иҟаиҵоит. Аҳәара мацара акәымкәан, ианымҩаԥырга иахьынӡауа. Убыс егьыҟалароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ианыҟамла, ҳара ҳәынҭқарра заҳҭаху, абри аидентичность рымҳәауа, убри ала ҳахьчарц, убри ҳара ҳажәлар жәларны инханы, ркультура нханы, рбызшәа нханы, ҳаекономикагь зегь убри амаҵ ауа. Убригь ыҟан, ҳара ҳҟны Аԥсны, аибашьра анцәа иҟамҵан, ԥыҭрак абас изцар, Аԥсны иӷаруа дыҟамкәа иҟалар алшоит, убри еиԥш дгьылуп, убыс иҟоуп. Убрагь нас уи аҭахуп. Ҳара зҵаара хадақәас, зыӡбара цәгьаны иҳамоу ҩба роуп. Акы ахыԥхьаӡара, демографиа, ҩба ҳбызшәа. Убырҭ ртәы ҳзыӡбар, абыржәоуп аиааира анааго. Абыржә ҳанца, абри ҳанзахыс, ҳажәлар дууп, ҳәынҭқаррагь ҟаҳҵеит, анҵаргьы ҳауеит, ҳашьҭахь инхогьы иаҳа иҭынчны, иаҳа ргәы ҭынчны, избан акәзар, ауаҩы узусҭада ҳәа рҳәар, узусҭоу узымдыруа аныҟалалак ами, зегь дара роуп. Утәымхар ҟалаӡом. Ажәлар адунеи ҳрыламӡырц, ҳрыжәлару ҳанхарц, убри азыҳәаны абни ахыԥхьаӡарагьы аҭахуп. Ҳара миллионла ҳрацәаны ҳзыҟалом, аха ҳаԥсадгьыл ҳазхартә еиԥш. Ҳабызшәа, ҳара ҳхаҭа ҳаиқәханы ҳаныҟала, ҳаԥсуарагьы нхоит, зегьы еиқәхоит, ауаа абарҭ абас иҟоу жәларуп ҳәа ҳардырыртәы, ҳаҭыр убри азыҳәаноуп иахьа изҳақәу. Алықьса Ноча-иԥа, иахьа дмаҷуп Кәыдрытәи аиҩхаа аӡбахә змаҳац, аха ирацәаҩымзар ҟалап Кәыдрытәи аиҩхаа зегь раԥхьаӡагьы Дали Ҵабали шракәу здыруа. Уи ақырҭцәа рыра аналала, ииашаҵәҟьаны абри Могәшь хәала ҳгәы иқәгылазшәа ҳбеит зегьы, аԥсуаа зегьы. Убри истратегиатә ҭыԥуп ҳәа мацараз акәымзар ҟалап? Уи ҳәара аҭахым, ус акәу, акыс акәу, сара раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭахуп. Уи ажәа ҭынхоуп, аха сара сгәаанагараҵәҟьоуп. Ҳара 1983 шықәса азыҳәаны ҳҭоурых аҿы шамахамзар иаҳамгацыз аиааира ду аагеит. Убри ашьҭахь иҟаҵоу дара ирацәоуп. Ҳҳәынҭқарра ашьапы ҳкит, икит, зегь ҟаҵоуп, аха аҩбатәи аҭыԥ абри аиҩхаа ахақәиҭтәра, ахы ахьақәыртәаз убри иатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, убриаҟара аҵанакуеит. Аԥсны еиҩша-еиҩшан иҟазар рҭахын. Даара. Иҩалаган, убри еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵеит. Анҭ ахаан ус ихьаҵуаз уааӡам, Дала иҭынхоз акаамеҭқәа ракәын. Зегьы-зегь нықәыӡәӡәаны абри Гәылрыԥшь араион ааҭарцәны, Кәыдри Гәымсҭеи рыбжьара иҭыкка иҟарҵеит. Бзыԥын инаркны наҟ убыс иҟарҵеит. Адгьылбжьахақәа реиԥш Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони нханы иҟан. Абра, убри аҟынтәи уажәы, Гәылрыԥшь араион ауаа наҟынтәи шьоук ус рҳәон, абри рқыҭақәа кажьны абри ааны иахьынхаз, уи даара иӷәӷәаны иҟарҵеит. Ақыҭақәа нхаӡом, ҳара ус ҳамцар, ҳхгьы ҳазхәыцроуп, иҳазҳар, урҭ арасаӡыхь уажәыгь ауаа ыҟоуп, арасаӡыхь ԥыҭҩык ара иааит, егьит рҳәо, арасаӡыхь иаархалар акәӡам, аха убра иааны, абра аԥсуаа ахьыбжьанхаз, уи аполитика ҵакгьы, даара аҭоурых абри ҵак ду змоу акоуп. Уажәы инагӡаны иҟалеит. Абыржәы Аԥсны инагӡаны иҟалеит, нас Аԥсны аԥсадгьыл аорганизм абри ауаҩы итәы иеиԥшуп. Ҳабжа ҳамхны иҟамзи, дызусҭзаалакгьы аԥсуак зыԥсадгьыл азыҳәа ихәыцуа абыржәы иԥсы нагӡаны игеит, ҳшьа, ҳаԥсадгьыл ашьа нагӡаны иныҟәеит. Уи даара акраҵанакуеит. Убри иаадыруазароуп ҳара, иара адгьыл закәугьы ауаа ирдыруазароуп. Абри ақалақь ҟазшьа змаз еиланхарҭан. Ҳкультура центрқәа ируакуп мра. Макьана иҵоу зегьы ҩыҵхым, иԥшаам, иҟаҵам, иҵам, етнографиалагь, стратегиалагь, культуралагь, доуҳалагь, зегьы-зегьы рыла убра ҳцентрқәа иреиуан. Насгьы иара, ҳәара аҭахума, уа нас уа Мисимианқәа ҳәа шьоук нхон ҳәа ус рҳәон, уа ԥскал ыҟоуп абаа. Уахь амҩан убри аҩхаа уҭаланы уахьцо, ҳәара аҭахума, иҵегь абаақәа ыҟоуп. Макьана инагӡаны иҭҵаам, егьи уи ҭоурыхла даара акрызҵазкуаз. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсуа жәлар дара рхаҭа жәларны ианышьақәгылоз, руак ахьышьақәгылаз аброуп. Нас иара ахаҭа, иара абни Кавказ ду абрахь иааскьаны, иреиӷьу ахәҭақәа иреиуоуп. Марыхә инаркны нахьхьи Хыданӡа, убри аҩхаа ҳәа изышьҭоу, аханы игылоу ашьха дуқәа, ҳашьхақәа раҳқәа роуп. Нас убра иҟоуп даара ҵак ду жәытәнатә аахыс измоу хыҵырҭак. Марыхә, Наҳар, Қлыхәра. Убырҭ ажәытәӡагьы абра, аҳәап, ажәытә уажәы, Аакьыскьа, Аакьыскьа ами, 18-тәи ашәышықәсагьы инаркны, Аҟәатәи аибашьратә мҩа ҳәа иашьҭан убрахь игаз. Убри амҩала абри абырфын мҩа аҟәыҵәах акы ыҟан, убырҭ ахԥагь рыҟны абырфын хыргон убырҭ, абырфын аагара иаанагоз уи даара акраҵанакуан, акы хәаахәҭран. Ҩба адунеи аҵыхәантәи ауаа аауан, убрантәи акы аанагон, арантәи акы ргон, ажәлар реиҿцаара ду ҟанаҵон уи, убри аҟынтәи ауп абри абырфын мҩақәа ҳәаны, урҭ цивилизациа мҩақәан, аиашаз. Егьшәарҭан, егьи нанс иҟан, егьи, аха раԥхьа иргылан убри еиԥш иҟоу ахыҵырҭақәа змоу, убри еиԥш иҟоу Кавказ ду ахәҭак ҳара иахьаҳкыз ирҳәоит аԥсуаа рыкапан ирыҵаркуаз, ҭыԥс ирымаз Кавказ зегьы аҟны жәытәнатә аахыс. Ҳәара аҭахума, уи ус иабалак иныркыло, убри аконтроль рыманы иҟаз амчгьы аҭахын, ауаагьы аҭахын, издыруазгьы аҭахын, зегьы-зегьы ус мариала аӡәгьы иауӡомызт. Жәытәнатә аахыс ҳара иаҳтәын. Насгьы убра акы иҟоуп ҳара символс иҳамоу, иаҳҳәап, Арарат еиԥш аерманцәа ишрымоу еиԥш ҳара ҳашьхақәа раҳ Ерцахә. Ерцахә азыҳәан, Ерцахә захьӡу абри Марыхә инаркны Уатиа хәыҷы ҳәа иҟоуп, убранӡа иҟоу убри ашьха зегьы иахьӡуп, аха агәҭа ыҟоуп, абни Ерцахә уаҵәыҟьа ҳазышьҭоу. Убра ҳаргьы ҳамоуп ари, Арарат азыҳәа ишыҟоу, алегенда шыҟоу ҳаргьы ҳамоуп. Ҳара ҳҟны Иуа, Нои Иуа ихьӡуп. Убри аӷба ԥҽыхагьы абра иқәуп ҳәа ҳҳәоит ҳаргьы. Уи жәытәӡатәи лакәми, убри иаргьы ҳара убра жәытәӡатәи ҳара ишҳабшьҭроу, уи акы. Ҩба, убра иҵыҵуеит Кәыдры. Кәыдры иахьа аӡиасқәа Аԥсны ирхадоуп. Бзыԥи Кәыдри роуп, Кәыдры ихадоу ӡиасуп убра, Ҟлычи Гәандреи реилалара аҟны нас Кәыдры ҟалоит, Кәыдры алҵуеит, насгьы ажәларқәа аныҟалоз, абра иаҳҳәап, аԥсилаа раԥхьа ишьақәгылеит ҳажәлар рыхәҭак. Убырҭ ажәларқәа ӡиаск акәша-мыкәша рҽеизыргоит, шьха дук акәша-мыкәша рҽеизыргоит, центрк акәша-мыкәша рҽеизыргоит. Убысҟан ацентр ҳәа ирымаз Дали Ҵабали ракәын, ашьха Ерцахә, аӡиас Кәыдры, убри ажәлар ирыхәеит, еиднакылеит, иҟанаҵеит. Убриаҟара ҵак аман ианакәызаалакгьы. Убри аҟынтәи ҭоурыхлагьы, ус даҽакалагьы ари ҳара ҳадгьыл иреиӷьу аҭыԥқәа иреиуоуп. Нас агьырахьы ҳахәаԥшып иара амал иҭоу убра. Аӡӷара ҳәа иҟоуп, аӡӷара убра аԥхьа илбааҟьоит, аӡыҽҽа, аӡхыҽҽа. Нас анарзан иҟоу, анарзан убра иҟоу аҩыза уи игәаҭоуп. Уажә Кавказ зехьынџьара иҟаӡам, ани Кавказ нхыҵ ауаа рацәаны имнеиуа, ианырзымхалак ирыӡәӡәоит, аӡы аларҭәоит, уаҳа ԥсыхәа рымаӡам, ирызхаӡом. Ари иӷәӷәоу анарзан ҳәа аҽыкәабагагьы ыҟоуп, арыжәтәгьы ыҟоуп. Нас уа ирацәаны иара Мсакьанҟагьы аҽыхәшәтәырҭақәа, абри ирацәаны аӡырԥхақәагьы ыҟоуп. Нас абна. Аԥсны автономтә республика жәытә иҟаз иадыз абна зегьы убрантәи иргон. Аԥсны иҿыцу аҭоурых аҿы амҳаџьырра рыцҳара иахҟьаны аԥсацәа уа ианықәҵа ашьҭахь, адгьылқәа анҭацәы, убысҟан ашәанцәа ааганы индырхеит. Ахьатәи аамҭа азыҳәан нас уа инхоз ауааԥсыра ашәанцәа роуп. Ашәанцәеи аԥсацәеи реизыҟазаашьа уамак уеизгьы-уеизгьы иҿаасҭаӡамызт, нас иаҳхысыз 1992, 93-тәи аибашьра ашықәсала ҳамҵозар. Аха иахьа иҭацәны иҟоуп, нас ицеит ихыҵны аамҭала акәзаргьы, урҭ гьежьуазар акәхап, нас, Кәыдрытәи аҩхаахь, рқыҭақәа рахь. Убарҭ игьежьуа ауаа ҳара иаҳуааԥсыраны, иаҳтәылауааны рыҟаҵара азыҳәаны иаҭаху ҳәа шәгәы иаанагои? Ишыҟаз ус акәын, дали ҵабали, нас убранӡа ауаа нхон, уи убранӡа инагӡаныҵәҟьа усҟан урҭ шьхарыуаҵәҟьан. Аԥсуаа ашьхаруаа ракәын, аха нас асовет мч ҟалаанӡа иҭыҵны ианцагьы, ҭауади-аамсҭеи аурысқәа ирыдгылаз еиҳарак Маршьанаа, уара, Омар Ешарагьы ҳәа иҟоу зегьы уи ашарақәа рырҭеит, аҳәынҭқар ириҭеит, адгьыл дара иртәын, аԥсуа ҭауадцәа. Дызусҭзаалакгьы аӡәы анхара азин имаӡамызт. Уи урҭ мацара ракәӡам, амархьа улоума, Аԥсны, иаҳҳәап, Гыртәылантәигьы уаа анхара имаауази, абри асовет мч аанӡа еиҳараҩык аренда азин акәын ирымаз, адгьыл аӡәгьы икӡамызт. Уа ирҳәом, ицәырыргом акәымзар, иара ҳара ҳзмыргылоз, ҳаԥсы ҭазар зҭахымыз амаҭ Бериагьы иаб адгьыл имаӡамызт, ара арендала иикыз адгьыл аҟнытә дахьиз. Абри амархьаул. Изхысҳәаауа, нас, амала ашәанцәа, ауаа ыҟамзи, ашәанцәа арахә дырҳәуан, иааганы арендала ирырҭон, арахә дырҳәырц, аҭәархра азин ирырҭон, нас ицон. Асовет мчы анаа ус иҟалеит, ажәлар реиҩызарагьы рҳәан, насгьы ҳара Қырҭтәыла ҳаналаҵа, арҭ ашәанцәа ус рԥанқәагьы, нас аҽакала иҟаз уаан егьин, ԥыҭҩык арахь иаар даргьы ирзеиӷьын, насгьы Аԥсны аларкуан, ари еиԥш аҭыԥ уи ҳа ҳаҵкысгьы ирдыруан. Хәыҷы-хәыҷла иаауа, хәыҷы-хәыҷла иаауа инхо, аха изакәызаалак ани абашняқәа дмыргыло, дара абни адәны ахаҳәтә акы заҵәык дмыргылац. Избан акәзар, ари адгьыл ус аамҭала акәын ишаауаз дара, идыргыларц иҟаӡамызт. Ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла ирацәаҩхеит, нас дара рзинқәагьы хәыҷык рыҽдырӷәӷәақәарц рҭаххеит, нас ара Лаҭа иааганы наҟынтәи ауаа рыландырхан, аибашьра ианалагоз абри ҳа ҳаибашьра 6000-ҩык иреиҵамкәа ауаа нхон убра. Уажәы нас абас иҟалеит. Ҳара ҳаибашьцәа ианцоз уи аибашьра ҳаибашьуеит ҳәоуп ишцаз, аха убриаҟара аус рухьан ҳәа аҭахума, аурысқәа, аурыс ҳәынҭқар ихаан иҟарҵаз, аҳәап, убри араион ахьҭадырцәыз уажәы идыриашеит аганкахьала. Насгьы убри убыс даҽа цәыӡк ҟамлакәагьы аҷкәынцәа убри еиқәханы убри иахьыргаз, уи даара акраҵанакуеит. Насгьы абри ишакәым азныҟәара убра хәыҷык ицаны акы аагара, егьирагьы абас ирҳәоит. Уи даара иԥхашьароуп, убри ицқьоу ҭыԥуп ҳара ҳзыҳәан, убри ҳхы иаҭәаҳамшьароуп. Уи аҳәынҭқарра ыҟоуп, иҭгатәу ааргап, иагатәу ааргап, уа абџьар нхеит, адәы нхеит, иҟоу зегьы ыҟоуп, егьиуп. Егьырҭ ахь ауаа инхо, нас ҳара ианакәызаалакгьы, ара иҟазгьы шәца ҳәа аӡәгьы иаҳамҳәаӡеит. Дара ракәын абра 50%, уажә ихҵәаны ицазу, ихҵәаны ишԥацо, 50% сара абра сыҟан, абџьар ркын иҳабашьуан. Убрагь убыс акәын. Дара абри аибашьраҟны, аиаша изаҳамҳәои, зхы ишакәым иныҟәызгаз ауаа ыҟоуп. Урҭ уа нхашьа рымам, аха анхацәа иҟоу, сара иахьынӡаздыруа, аиҳабыра ирыӡбароуп, уи ауаажәлар ирыӡбароуп, уи апарламент иаӡбароуп. Ҳара ианакәызаалакгьы анхаҩы иҩны дыҩнцаны, уаҩыза азҵаара ҳзықәгылаӡамызт. Даргьы ара иҟарҵахьаз рдыруан, ихыӡәӡәааны ицеит акәымзар, шәца ҳәа аӡәгьы иаҳамҳәаӡеит. Дара ракәын иҳазҳәоз акәымзар. Убри аҟынтә иҳәара аҭахума, ҳара иҳабашьуаз уа нхашьа иманы, уи нырхашьа имаӡам. Егьырҭ рыҩнқәа ирхылозар акәхап, аҳәеизар акәхап, ҳара ҳзакәан иадгылароуп, ҳара ҳадгьыл ишықәынхо. Нас иақәшаҳаҭны ҳара ҳтәы иадгылан, иҟарҵозар иҟоуп, иҟарымҵозар амҩа ыҟоуп, царҭа рымоуп. Уи дара ирыӡбоит. Ҳҭоурых иашьагәыҭоу, Аԥсынтәыла иашьагәыҭоу абри адгьыл иахьатәи аамҭазы ииашаҵәҟьаны убраҟа аԥсуа ԥсҭазаара еилашуа, ииашаҵәҟьаны Аԥсны иалахәны, иатәны иҟаларц азыҳәа иҟаҵатәуп ҳәа шәгәы иаанагои? Сара сгәы иаанаго убриоуп, раԥхьа иргыланы, абанҭ инхоз аԥсуаа убрахь изыхынҳәуаз даара ирыцхрааны ирхынҳәтәуп, уи адгьылгьы рдыруеит, уа урҭ ахьынхоз, ашьам ҳәа акрыҟазар, убри кәыдрыԥшаҳәагьы убра даара ус идгьыл бзиоуп, убрахь ирхынҳәтәуп. Ҩба, абни акурорт еиԥш иҟоу, абни аӡӷара акурорт ҟаҵатәуп убра. Идун акәымзар, ҳара даҽаџьара ҳцоит, ауаа аагоит, абра рҽыркәабоит, абра рҽырхәышәтәуеит, ҳара ҳхаҭақәа ҳахьцо шамахамзар иҳамаӡам. Убри ҳара иаҳкурортны иҟарҵатәуп. Нас, ҳәара аҭахума, абна аҭгара иалагатәуп, уи мал дууп, иаҳҳәап, уи аекологиагьы иаԥырхагамхатәугьы, абна убыс иҟоуп убра. Нас иԥырҟаз ашьҭахь иаразнак игылеит. Убригьы, ҳәара аҭахума, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаҳәынҭқарра иахәаша усуп, убригьы иалагароуп. Апрограмма ҟарҵароуп. Убри еиԥш иҟоу ҭыԥуп. Иахьа иҟаҵатәу, уаҵәы иҟаҵатәу, аекономикаҟны иҟаҵатәу, иара ус администрациаҟны иҟаҵатәу. Администрациа аиҳабы дарҭозар акәхап, уи нас аиҳабыра ирдыруеит. Ус ҟьыц-мыцыла акәымкәа, акрызбахьоу, акрызаҳахьоу ауаҩы даҭахуп. Иара усгьы, убри аҭыԥ убриаҟара, сара, абри аҷкәынцәа зегьы ицо, са сыҷкәынгьы ажәытә зеибашьуаз аҷкәынцәа дрыцын дыҟан. Иџьашьаны дааит, уара, Аԥсны зегь уа иҟоуп, иҳәеит. Ҳаҷкәынцәа ирыздырӡом, ирдырроуп. Ицангьы ирбароуп, уи знык ицаз даҭамцар, убриаҟара иҭыԥ убыс иҟоуп, уахь ихоит, дцаны иҭеибар иҭаххоит. Хымԥада, аԥсҭазаара уаҩҵас иҟалар, сара сгәы иаанагоит раԥхьа, уи апрограмма ду ҟаҵатәуп ҳәа, убри анапаҟны аагара, уи ус аламала иҟоу ҭыԥӡам, убриаҟара амалгьы амоуп, аԥшӡара убри аҩыза ашьхақәа, ани даҽаџьара ашьхақәа ҳамоуп, сара ашьхақәа здыруеит, Кәыниаша, урҭ ԥшӡоуп, егьи урҭ акьанџьақәа иреиԥшуп, ашьха дуӡӡақәа ахьыҟоу аброуп. Нас Ҽҳалҭа, убарҭ аӡқәа зегьы-зегьы, арҩашқәа ҵәҟьа ӡыла иҭәны уа ишыҟоу, убырҭ иҭыҩрны еиҵәҟаҟараӡа иахьцо, аԥшӡара убра иҟоу, нас аҭоурых ҭыԥқәа мышкы зны ҳәара аҭахума, аԥшӡара азыҳәан мацара ауаа рго иҟалоит уа. Алықьса Нуча-иԥа, шәара нас, ԥыхьатәи аамҭақәа рзыҳәан, асовет аамҭақәа рзыҳәан, лассы-лассы шәцалозма, иабанӡажәдыруеи хаҭала? Сара убра ус иҟалеит, уажәы ара шаҟа иаҭаху сыздырам, аха убра ашьхақәа ыҟоуп, зынӡак Сакьани Гәагәандреи рыбжьара ӷәаӷәа ҳәа рыхьӡуп. Ашьхақәа руакы даара иҳаракуп, уа снеихьеит сара. Ҳара убри ҳара Гәагәуак данилак, аҭаацәараҟны ирҳәоз убри ашьхақәа ҳа ҳтәуп ҳәа рҳәон. Гәагәуа абрагьы инхон, далгьы, Ԥсҳәгьы инхон. Гәагәуа акәӡан, убри ашьхақәа раԥхьа Гәагәа ҳәа ианырҵон, уажәы Гәогәуа ҳәа иануп. Аха Гәогәуа ахьахьӡу акәым, Ӷәаӷәоуп ҳара ҳажәлаҵәҟьа. Ашьха зтәызгьы ҳа ҳакәын. Убри аҟынтәи убригь сашьҭалан сцеит сара зны, аха нас акырынтә сцеит. Даара ибзиан уи аҭыԥқәа, ҳәашьа амаӡам, уахьнеилак, аԥшӡареи иара ус уи уа иҟоуи аҳәара даара ицәгьоуп. Насгьы иара аибашьра аганахьалагь ҳа ҳтәқәагьы уажәы абазақәа ҟарҵозар акәхап, уа ихианы аибашьра анцәа иҟаумҵан, аха уаҩҵас иҟоу, иеибашьуа ҩ-баталион ҭатәазар ыҟами, дивизиак нарышьҭӡом убри аҩыза, убри ус еиԥш иҟоу ҭыԥуп иара, иахаангьы ус иҟан. Аԥсны акзаара алыршахеит. Ҳәарада, уи зыбзоуроу аиҳабырагьы, ажәларгьы, аоппозициагьы зегьы еидгыланы ирыӡбаз реиқәшаҳаҭроуп. Шәара убри аҵакы шәышԥахәаԥшуеи? Абри ҳаиааира ду ашьҭахь, убри иашьҭанеиуа иааироуп абри, убриаҟара ахьаҵанакуа аҟынтәи. Ииашоуп, ара аурыс ҭынчра ҟаҵарц абри иҟоу, нас урҭ ирыцхраарц иааз, уи даара иҟарҵеит, абри абас ҳара ҳаҷкәынцәа машәырда еилгартә иҟарҵеит, уи даара иус дууп, уи, аиаша ыҟами, убри уаҭазнархәыцуеит, ажәытә зны усҟан даара агәыҩбара шыҟазгьы аурысцәа алырхит аԥсуаа зегь дара роуп, анахьгьы ԥыҭҩык шцазгьы, убырҭ ииашан ишыҟарҵаз дырҩегьых агәра аагеит ҳара, ҭоурыхлагьы, иара усгьы. Са иахьынӡаздыруа, абратәи иахьа иҳамоу аиҳабырагьы, дызусҭзаалакгьы даҽа еиҳабык дыҟазаргьы убыс ҟаимҵар ҟалауамызт. Даара иацныҟәеит, даара аџьабаа адырбалеит. Иҟоуп ҳара ҳтәқәа иаларгалазгьы са иахьынӡаздыруа, абри ас иауам, абас иҟоуп ҳәа, егьырҭгьы азҵааны, еиқәшаҳаҭханы иҟарҵаз усуп. Ауаҩы ишудыруа, аџьабаагь шибахьоу, ибахьоугьы шыҟоу, иҟаиҵазгьы шыҟоу, уи ахьӡ мҳәакәа игхо зегьы ануҳәалак, иаргьы угәра игаӡом, изаҳауагьы рацәак иргаӡом. Убри аҟынтәи ауаҩы ибзоуроу ануҳәалак, игу аҳәара аҿа уоуеит. Ҳара убри еиԥш аҭоурых аамҭа ҳҭагылоуп. Игны иубаны уаҩымсыроуп. Избан акәзар, хәыҷык абыржәы ҳагхаз даара идухар ҟалоит. Аха ибзоугьы акыр ҟаиҵазар, уара абри ҟауҵеит, анцәа уиныҳәааит, абригь ҟауҵеит, абригь ҟауҵеит, аха абри иугуп ҳәа, усҟан аҿагь уоуеит, егьуҳәоит, убри еиԥш иҟоу ала ҳаибаркызар иаҳа еиӷьасшьоит. Азхаҵара ҳаургьы даара аҭакԥхықәра еиҳахоит, убригь ҳаҵагылароуп, уигьы аадыруазароуп. Аидгылара иаҵанакуа зегьы ҳара ҳҭоурых иаҵанакуеит, даара ҭоурых дуҵәҟьа, ажәлар рҭоурых иаҵанакуеит. Убри аҟынтәи исҳәарц исҭаху убри ауп. Абри ҳҭоурых даара, даара ишыжәдыруа еиԥш, еицаркхьеит, ирхәынгахьеит, изаарымгац акы ыҟам. Уа, ҳара аҭоурых ду, ҳара абыржә ҳазлаҟоу хар ҳамаӡам, егьим, аха ҳҭоурых иҵегь идууп. Убри аҟынтәи зегь дроуп, ҳаԥхьаҟа ҳҭоурых зегь шьақәыргылан иҟаҳамҵар ԥсыхәа ыҟаӡам. Избан акәзар, ауаҩы дызхысыз ауп иаԥхьаҟа дызлацо, амҩа хсаалас имоу убри ауп. Уи аныҟам, убри аҩыза аԥышәа ианизымдыр, ажәлар бӷас ианырмам, аԥхьаҟа рцара даара иуадаҩуп. Убри аҟынтәи исҳәарц исҭаху убри, абри азҵаара иаҵанакуа зегьы, ҳара зегьы ҳахаануп уажәы, уажә ҳаҟоуп. Уажәнатә, иаҳҳәап, аилагараҵәҟьа акәым, уи нас зегьы гәык ала ирҳәар рҭахуп иҟарҵаз, ируа зегьы изаха, абри ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳнапаҟны ианыҟала. Уи нас изаҳамҳәои, ҳара ҳазҭахымзар, адгьыл ҳақәӡамызт ҳәа зҳәозгьы иҩуан, аха ԥсыхәа анырмоулак ҳтәқәагьы авагылан. Убарҭ иҟарҵаз агхақәагьы дмыриашаӡакәа иԥсыз ыҟоуп, иаанхазгьы дмыриашаӡеит, ус иҟоуп. Изхысҳәаауа, абри убыс ҳмыхьырц азыҳәа, абри аибашьра иаҳхаагазгьы, ашәҟәқәа хар амамкәан иҩу ыҟоуп ушьҭа аибашьрагьы, ԥсыцқьала иааҩыр, ҳара ҳзыҳәа даара акраҵанакуеит. Агхақәа иҟазгьы. Зегьы-зегьы агха ыҟаӡамызт ҳәан, ҳара уажәы аӡәы изыҳәа акы уҳәар, ауаа ргәы ус акәӡам ишыҟоу. Ауаҩы агхак иман, агха змам аӡәгьы дыҟаӡам. Убырҭқәа зегьы ҳҭоурых аҟны абригь иҩхар сҭахуп, иҳәатәхар сҭахуп. Абри ҳәара аҭахума, ҳара аидгылара убыс иҟалеит, нас, ҳара, нас, зегьы ирдыруа усуп, милаҭ хақәиҭра азыҳәаны ҳара ҳаҷкәынцәа, ҳинтеллигенциа, ҳажәлар иҟарҵахьаз, изҿыз ҳара зегьы-зегь, нас, уажәшьҭа акрызықәырнаӡогьы ҳашхәыҷыз инаркны убри ҳалагылан. Ахы инаркны аҵыхәанӡа, избан акәзар, ҳаԥсадгьыл ҳақәырцон, ами ҳақәызцоз, абас дахьҳадыӷәӷәалоз, дахьҳгәыҵасуаз, ишаабоз мацара ашколқәа ҳрылгеит, аинститутқәа ҳрылгеит, абрагьы убыс ҳаҟан. Уи рычҳарц рҭахымызт, убри азыҳәан ҳажәлар ҳәара аҭахума, даара убри азыҳәан ажәлар зегьы афырхаҵара аӡәыр ириҭоз изуҭартә иҟоуп. Уа нас ажәлар рҟны еиуеиԥшым ауаа ыҟоуп, егьуп. Аха аидгылара шыҟалаз ҳәа са сгәы иаанаго, ами, зегьы ижәдыруа усуп. Уи аԥхьагьы, исҳәар ҟалозар, баргьы балахәын, агәҭа быҟан, амни аҿар реидгыла иҟалаз убри даара иԥышәа бзиан. Иара Нодар Ҷанба ихаҭа аполитика аганахьала, даҽак аганахьала акрыздыруаз ҷкәын, иҟаиҵоз идыруан, дшалагоз идыруан, иара убахь дахьыҟазгьы сара хантәаҩы, хаҭыԥуаҩ дсыман. Уи даара акыр ҟаиҵеит абри аидгылара аусуразы раԥхьа инаркны. Раԥхьаӡа ҳаналага, ҳәара аҭахума, ҩ-етапкны ишоуп. Знык аизара ду ҟарҵан, усҟан сара салырхит, сара уеизгьы-уеизгьы, нас, политик сакәын, акгьы нас ыҟамызт, иахьагьы ус схы сыԥхьаӡаӡом, аха нас саагылазар убри салагылан саргьы, нас уи изыҟарҵақәаз ыҟоуп, акиуп, аха сара ус сгәы иаанагоит, абри ҳара акыр ҵуан, ҳара ҳажәлар убри иаҿызижьҭеи. Аиашаҵәҟьа шәасҳәап, ахагьы дҳацхраауан, избан акәзар, ҳаирҭынчуамызт, уахгьы-ҽынгьы азалымдара бааԥсҵәҟьа ҳара ҳаҵагыломызт, ианакәызаалакгьы ҳара жәытәӡа аҳәынҭқарра змаз уаан акин, ус ҳшьа иаламызт. Убри аҟынтәи ажәла зегь рҵысын. Нас аамҭақәа убыс иҟалеит. Абас аӡәгьы иамҳәаӡакәа, иара ус ргәы ныԥжәалак, ана иҵҟьо, ара иҵҟьо ирацәаҩын. Ажәакала, иара цәыргатәын. Иаахтны иҟаҵатәын, амала анапхгара аҭатәын. Амашәыр алымҵырц, еицәоу ахь инаҳамгарц азыҳәан, избан акәзар, аҳәынҭқарра ыҟан, асовет мчы ыҟан, нахьхьитәи ацентргьы иҳадгылозгьы ыҟан, иҳадмгылаӡозгьы ыҟан. Ус, насгьы урҭгьы аҳәынҭқарра ду аполитика ҳара иҟаҳҵоз ҳәара аҭахума, ирҭахымызт. Иҳачҳаны ус ҳаҟазар рҭахын, ус иҟан. Убри аҟынтәи убырҭқәа зегьы рзыҳәан аидгылара даара ианаамҭазгьы аҷкәынцәа, ҳара ҳаҷкәынцәа, аинтеллигенциа, урҭ ҳара убысҟан иҳамаз аҷкәынцәа, иаҳҳәап, абыржәы иҟаз ҳаинтеллигенциа, 10-ҩык ирыдымзаргьы, 66 шықәса рзыҳәа иҟазар, амҳаџьыррагьы ус иҟаларгьы ус иҟалаӡомызт, зегь аҽакала иҟалон. Избан акәзар, ажәлар, егьаџьара иҟазаргьы ажәлар ахагыла дырҭахуп, аидеиа аҭахуп. Аидеиа аманы, ҳәынҭқаррак аҟаҵара ҳәа зхаҟны иааиз раԥхьа Ешба Ефреми Шерипови роуп. Убырҭ республика ҟарҵеит. Уанӡа жәытәӡагьы, ианакәызаалакгьы уаҩы џьаргьы иҟаӡам, Кавказтәи ашьхаруаа роуп, Кавказ хаҭаҵәҟьа ҳәа са сызҿу. Ашьхаруаа республика аныҟарҵа, убысҟан раԥхьаӡа иҟалеит Кавказаа зегь реидеиа. Убри дара ирҩыз аконституциаҵәҟьа ахаҭа ыҟамызт, аха дара изылқәныҟәоз ирҩыз аҟны ареспубликақәа зегьы, ажәларқәа зегьы иҟоу, хәыҷгьы дугьы еиҟараны иҟазарц егьырҭ ианын убра. 25 Лига наци ҳәа иҟаз иханаҵеит. Аха нас уи нас ара иҟалашьа амамызт, шыжәдыруа, 25 рзыҳәан иқәыргеит, егьит, аха иара ҟаҵан. Иара убри ҳаргьы ишьҭаҳхит. Иара ишыжәдыруа, ара аконгресс адәны ҟаҳҵеит, аҷкәынцәа Нхыҵ иааны убри убырҭ Ешбеи Шарипови иҟарҵаз еиҭаҳарҿыцит. Кавказтәи ажәларқәа рконфедерациа ҳәа иҟаҳҵеит. Убри аидеиагьы убри ишеибгаз иҟан, ажәларқәа зегьы еиҟараны ҳәа. Ҳреволиуционерцәа Ефрем иоума, Ешба иоума, Лакоба иоума, зегьы аҳәынҭқарра ҳауп ҳәа акәын ареволиуциа ззадгылаз, ҳажәлар акроуп ҳәа акәын изыҟаз, аха аҳәынҭқарра Асовет республика аныҟаиҵа нахыс, ихьыԥшым республика ҟаиҵеит убри ахаҵа аидеиа. Убри аидеиоуп ҳара иҳаман ҳаауаз. Аидгылара убыс иҟанаҵеит, ажәлар зегьы еиднакылеит. Анхаҩгьы, аинтеллигент, уаҩы, аиашаҵәҟьазы, ҭоурыхк аҟны имаҷыз ҟалеит, еицҿакхеит зегьы. Иара аиҳабыра, апартиахь иҟазгьы рнапы нырымҵар уанӡа имнеир ада, избан акәзар, рыжәлар рҭахын урҭгьы, урҭгьы зкыз аҳәынҭқарра ыҟан, ирацәан, аха урҭгьы рыжәлар акрырзыҟаҵо ирыдгылар рҭахын, уи егьыҟалеит. Аха уи нахысгьы, иаҳҳәеит, аныҟала, иаҳҳәап, Владислав Арӡынба данааи, данаахагылаз, ҳажәлар, аԥсуа жәлари аинтеллигенциеи аиҳабыреи зегьы еицҿакын. Уи абри иреиҳаӡоу Аверховный Совет ҳәа иҟамзи, Арӡынба, убра даара иусура дуун, абри аибашьраҟны иҟаиҵаз аҟара. Еиҳамзар убра убриаҟара ҟаиҵеит. Убысҟаны, избан акәзар, ҳаӷацәа ара ишҳаватәаз, ҳара ҳаҷкәынцәагьы аԥышәа ду роуит ақәԥараҿы. Ажәакала, аидгылара убырҭ зегьы рыҟны даара иашоуп, уа иакәыршан, сара иахьагьы исҳәоит, иаҳҳәап, убысҟан ирацәаны аорганизациа, анақәа, аиҿкаарақәа ҟалеит убри инаварххны. Урҭ усҟангьы исҭахымызт сара, избан акәзар, ҳара ҳаҩныҵҟа иҟан, ҳара иҳаҟәшаны иҟазар сҭахын сара. Аха ус иҟамҵакәа хәыҷык, аха зегь дыроуп, урҭ зегьы ҳара иҳадгылоз ракәын. Уи ани Аидгыла союз ҳәа шьоукы иҟарҵеит, егьи иара даара уимоу, Валераа абри ақалақь атәы хазы ианыҟарҵозгьы ҳақәшаҳаҭмызт, хазы ҳара иҳалаҳҵап ҳҳәаны. Избан акәзар, хәыҷык зегьы-зегьы абас хаҭа-хаҭа ианахоз ыҟан. Ҳәара аҭахума, аҩныҵҟа иҟан аиҿыхарақәа, ҳара апрезидиум бзиаӡа ҳаман, ҳанеидтәалан, убарҭ аиҿыхарақәа зегьы акы аҟны инаганы, убыс акәны аус ахь ҳшнеиуаз. Насгьы иахьа уажәраанӡа Аидгылара азыҳәа иҩу, иҟаҵоу ақәгыларақәа рҟынгьы имаҷӡамкәа иҟоуп, ашәҟәқәа ҭыҵит, нас иаҳа ашәҟәы хәыҷқәа, аиқәгыларақәа ыҟоуп, зехьынџьара акгра акрымоуп. Зегьы-зегьы ами иара иибаз мацара иара дахьынӡаҟаз, убри иҩит, насгьы зегьы рхы иадырцәоуп. Ауаҩы сара, сара ҳәа ихы адцәырны даналагахыс, амни ахаҭара ҳәа акы ыҟами, убри хәыҷык ихьысҳахеит ауп иаанаго. Сара ҳәап, нас са, уи, амни, иаха егьысҳәом, егьиашам, избан акәзар, апрезидиум ыҟан убарҭ реиԥш, убри аҩыза апрезидиум сымаз, урҭ сразымҵаакәагьы ҟасҵаӡом, амала, зегь дароуп, ахантәаҩы данарҭа, убри еиԥш аамҭақәа ҟалоит, как раз убысҟан абни ақәԥара аныҟала, уара аҭак аӡәы иҟаимҵар ԥсыхәа анамам. Аха уи иаанагаӡом, ҳара ҳаидгыланы аус аауан. Иара аидгыла зегьы убыс иагьыҟаҵәҟьан. Цәгьала аиххәыцра ыҟан, аинырра ыҟан, аха абас ианыҟалакы, хаҭа-хаҭа иахьцаз зегьы ирыҩқәаз иашоуп, уа фактла зегьы иашоуп, егьиуп, аха ҳара ҳтәқәа, иара убысҟангьы уи ишыҟалаз уашьҭан исҳәоит, ҳара ҳтәқәа зегьы иахьакәызаалак абра ақырҭцәа еизаны иахьыҟаз инаркны иахьгыламыз ыҟаӡамызт. Избан акәзар, уажәы-уажәы иҳарҭалар акәын, аштаб ҳаман, адырра ҳарҭалар акәын ишыҟаз, акиз. Насгьы иара убри аепизод абри иҟалаз аисра абри абааԥсы. Ҳара уа ауаа изаагар ҳҭахӡамызт, ҳара ҳхала ҳнеины егьины уи каҳажьӡомызт, избан акәзар, уа иҟарҵоз жәдыруеит, ани аекзаменҭ иара ҳашара егьи иаҿын, уагьы даргьы шәаны иԥсуан, абри амилициа рыкәыршан акәымз, ашьҭахь иаҳбеит. Ҳара ҳнатәаны убыс иҳаӡбеит апрезидиум зегьы, асааҭ 5 рзыҳәан ҳауаа наҳашьҭырц, аҷкәынцәа бзиақәа аҟан, зегьы издаҳҵаша аҟан, ақәԥара алаӡамкәа. Иара ус, усҟан ауаа маҷхон, амилициагь маҷхон, иаагарц ҳаҩналаны, шәыҩныҵ ҳәа раҳәан, аекзамен злырҭиуаз егьиуаз зегьы рмыхрагьы абас ҳгәы иҭаны, зегьы ӡбаны ҳаатәоны. Ара аӡәы шьоукы ақәԥара ҟалеит, егьит рҳәа, нас шьоук ццакцәеит хәыҷык. Нахьхьи ақәԥара ҟалеит рҳәаны, нас ауаа раанкылара цәгьахеит. Зегьы ҳдәылҵит, иаабоз, ҳахьнеиуаз, егьиуаз, аха ус ауаа андәықәла, ианшы. Нас амала абра ирҳәақәоит, ами, ишәан, ҳажәлар рыԥсы иҭахан, иҭахараны еиқәхеит ҳәа, акамзарак уаҩы зегьы ыҟаӡамызт. Ҳажәлар мшәаӡеит, уа нас ишәаз ҟалазаргьы, изакәызаалакгьы имаҷын, аха ишәазҭгьы егьырҭ иԥан амшын иалаԥалаӡомызт, егьимызт. Урҭгьы ицәгьарахо ианалага, дара ртәқәа ныркыларц иалагеит, аха урҭгьы ирызнымкылеит, абас иҟалеит убысҟан. Уи аццакра ианакәызаалакгьы, егьаҩны уҭагылазаргьы, иара абыржәгьы абри аццакра бзиа хылҵӡом ианакәызаалак. Ҳа ҳаҩныҵҟа иҟан ус хәыҷык аццакра злақәаз, аха апрезидиум аҟны ауаа, авторитет змаз ыҟан, егьин иныркылон, егьиуан, нас иҳақәшаҳаҭхон, егьиуан, аха зегь дароуп, ианааҳампыҵҟьалак, џьара нас ана дуун, нас ақалақьқәа рҿы, иаҳҳәап, Тҟәарчал ақалақь аҟны иара иҟаз адин цәгьала ибзиан убарҭ аҷкәынцәа. Абарҭ аҷкәынцәа ааит ара, аӡәы иҩуеит, са срацәажәоит, убра иалаз абри алаӷәымқәа ԥызжәаз зегьы-зегьы аџьамԥазар ауп хҩык рыда. Зегьы-зегьы. Тҟәарчал аус руан, аха. Хынтә-ԥшьынтә сысхны иаахьан, ҳаицәажәахьан, машьына дуқәа шрымаз егьиз, иаҭахханы ԥсыхәа амамкәа иҟалозар, ҳара шәҳазҵаан егьин ҳәа, уи еиԥш еицәажәара ыҟан, аха дара идырны, уахьгьы ашәарҭа аҟан Очамчыраҟа, аха абра иааны иҟарҵаз урҭ аҷкәынцәа. Сара сгәы иаанаго, иара абыржәгьы ҳаргьы иҳагуп. Убырҭ, хымԥада, ҳамҭақәа рыҭазар акәын абыржәы, убырҭ убри аҩыза ҟарҵеит. Убри ашьҭахь, убри аныҟалаҵәҟьа, ҳшхьамҵуаз, ҳшымшәаз анырба, рыгәгьы цеит. Убри иаанага иҟанаҵаз уброуп, убриаҟара ишыҟаз ауаа рҭахеит дара. Уи дара жәаҩык рҳәоит, аха сара аморг аҟны сцеит, убра ҳаҷкәынцәа аӡә дышьны дышьҭоуп, дгәаҭ ҳәа слеит, уа ҳаӷеимшхаран, аха са саннеи бжьҩык сыԥхьаӡеит ишьны ишьҭаз, урҭ аӡәгьы имԥхьаӡаӡеит. Ҳәара аҭахума, ԥсҭбарақәа ҟалеит, егьит, аха иаанагаз убри, ҳәара аҭахума, ҳара ҳазыԥшын, урҭ реиԥш ҟало ҟамлар, ԥсыхәа ҟалом ҳәа иаҳҳәап, ана ҳанеилакгьы, аха иахьынӡауаз ҳаҷкәынцәагьы, ҳара ҳааигәара иҟаз, урҭ рацәан актив, даара аҷкәынцәа ӷәӷәақәа ыҟан усҟан. Убырҭ ираҳҳәоз убри акәын, иахьынӡауа имықәԥарц. Аисра аҟынӡа инарымгарц. Аха ианамуӡахы, ианамуӡаларак иамуит. Ус ами? Ианамуӡахы, нас ауаа зегьы узынкылаӡом, ҳа ҳтәқәагьы, иаҳҳәап, инкылатәугьы усҟан ицәгьан. Аха рхы аадырԥшит, аухагьы уа Игор Мархолиа ииашаҵәҟьаны, Игор Мархолиа изы, ҳара аштаб ҳаман, Нусиук аиҳабыра рахь ицеит, уа итәан, Кобахьиаа даргьы итәан, егьырҭ уахь ицеит, аха ҳара ҳаштаб ҳаман, убарҭ аҷкәынцәа зегь, Мархолиа дызшьызгьы ҳауп, ҳара уажәы-уажәы ҳнеины игәаҳҭон, ҳара ҳахьыҟаз ҳаҟан. Мархолиа ибзиан имҩаԥигеит, избан акәзар, ас иҽырдәны дыҟамзи, уи ажәлар ргәы иахәон, иара дымшәошәа анырба, ажәларгьы ҽакала иҟалеит. Убысҟан ҩынтә-хынтә ирыжәларц иалагеит, аха убыс иԥхьарцеит, уаҳа рымԥан иқәымлаӡеит. Нас адырҩаҽны пулемиотла ихысуа ииаҟьан ицон, егьиуан. Нас ара Шаталин итәы рҳәоит, егьиуҭо Шаталин иуааны хыхь ҳаргьы пулемиотк ҳаман, ажәытә, аграждантә еибашьраантәи хыхь иқәгылан, ирбеит, аха ирымбаӡазшәа ҟарҵеит. Избан акәзар, ҳара ишҳхарамыз рбон азыҳәан. Нас уа ашәҟәқәа зыҩуа ирыҩуеит, уара, Шаталин иахь инеиз, Бакатин иахь инеиз, са сакәын второй раз ианаарышьҭуаз, раԥхьа, даҽазныкгьы ара анаарышьҭуаз, сааҭкгьы дсацәажәон, Бакатин даара интеллигентра злаз уаҩын, уаҩ бзиан, егьин. Нас абыржәыҵәҟьа сасит, Қарҭ сасуа. Қарҭ ушԥасуаз, мама, цәымшәан, ҳаҳәқәа роуп, егьиуп ҳәа ус дсацәажәон. Изхысҳәаауа, иаҳҳәап, убри азҵаара азыҳәан ашьҭахь асуд ианарҭа, генеральный прокурор иҟны снеит, сахьсыдырҵеит, нас ҳара адепутатцәа, корпус ҳааҩык аԥсуаа иҟаз, ҳара Арӡынба хыс ҳаман, дҟаҳҵеит уи, ҳаннеи инаркны дықәгылаанӡагь. Убри аҟынтәи зегьы уи изыҟаҵомызт, акгьы изыҟаҵомызт, абас ишаны иҳаман. Уи ақәгылара мацара уа Баграт Шьынқәба убра зегьы дырдыруан, уи шаҟа иҳахәоз жәдыруама? Унарышьҭ, убыс иҟаҵан, уа ақырҭцәа даара амч рыман. Ас иакәшан итәан, Верховный Совет аҟны аус иуан Черкезиа, егьи изхысҳәаауа абас зегьы еилысны иҟан, убырҭ зегьы ԥсыцқьала иутәуп. Убысҟан ауп амчгьы анауа, ажәларгьы аԥхьаҟагьы анырхәо. Зегьы ахьыҟаз, са иахьынӡаздыруа, даара аҷкәынцәа, иашаз, ҳара ҳажәлари, ҳа ҳаҷкәынцәа, ҳа ҳаинтеллигенциа убысҟан ирылшаз асовет мчы ахьынӡанаӡааӡо, нас зегь уи еиԥшҵәҟьа акәым, зегь ус иҭагылаз рацәаҩын, егьин, аха дызусҭзаалак аӡәы ирыдкылара цәгьоуп, убриаҟара рылдыршеит. Уи насгьы уахгьы-ҽынгьы ҳашьклаԥшуан. Уахгьы-ҽынгьы амилициа ҳабрахь ҳахьцоз зны, усҟан сдепутатхахьан акәымзар, уха ҳҭаркырц, ами, Чор адәы рыманы, дара аиқәаҵәақәа рышәҵаны, егьин рҽыҟарҵахьан, уи ашьҭахь ара иаанханы иҟан урҭ аибашьраангьы. Ҳааныркылан абра, Сергеи Мирон-иԥагьы дҳацын. Аха уи дҭыҵхьан, ииулак анахь дцеит, аподъезд ахь. Сара иаасыкәшан, ари ашофиорс иҳамаз аҷкәын Габниа Миша, уи наҟ дынҭадырԥалеит. Нас сара сдепутатуп, шәара ишәҭаху сҿагылеит, дсырбеит. Даара икәанызан иҵых аниҵәҟьа изаламкьысит. Акәымзар саргьы сыргон. Ашьҭахь иаразнакы Сергеи дахьцазгьы аминистрс убысҟан доурысын, ижәла схашҭит иҟаз, МВД аҟны дизасит, абас, абас аидгылара аиҳабы дҭаркит ҳәа. Аха нас сара ара сыҟоуп, ашофер уааԥсы, саргьы асра саҿуп, урзас доурышьҭырц рҳәан, ауха доуишьҭит егьи. Изхысуа апровокациа аҟаҵара иаҿын уахгьы-ҽынгьы. Убри аҟынтәи даара ауаҩы иҽынкыланы аус иур акәын, зегьы ибжьы имхырц азыҳәан. Убригь ыҟан, ҳәара аҭахума. Араҵәҟьа ани аҩыза аныҟала, аисра аныҟала, абас аспичка ауркыр, амца акыртә иҟамзи, уаҵәҟьа ауаҩы изнымкылеит. Абарҭ зегьы зхысҳәаауа уи ауп, убригь, ҳәара аҭахума, иԥышәа дуны иҟалеит. Даргьы убысҟан ирбеит ҳашхьамҵуаз, ҳагьшымшәоз, ҳажәлар рхы ақәҵатәхаргьы рхы шақәырҵоз рбеит. Уи ус баша иара иҟамлар ауан, аха ианыҟалагьы баша имҩамсит, ҳа ҳтәқәагьы, иаҳҳәап, имаҷны, ихьаҵны ицарагьы ҳаӷеимшхаран. Усҟан ҳаҵахар, убри иаҳҳәап, ус уаҩы иҳәартә иҟалар. Зегьы иара аидгыларагьы ахаҭагьы ауаа ҽакала иахәаԥшуагьы убас иҟалон, аха ус иҟамлеит. Иҟазымҵазгьы ауаа роуп, иҟазымҵазгьы ҳаҷкәынцәа роуп, ишьхьамҵит убысҟан. Ашьҭахь нас уа, ишыжәдыруа, амҩақәа ркын, егьин, амҩақәа ркын, абри Мушьни Хәарцкиа дааит са сҟны. Мушьни даара убри аибашьратәгьы здыруаз аӡәы иакәын, даара иқьышә хыҷҷа, ҳара, иҳәеит, аӡәы иажәа ҳамамкәа ҳазцом. Аурыс, ар абна иахьгылаз срацәажәеит, иҳәеит, анына, БМП рымхны амҩақәа рыцқьара ҳцоит, иҳәеит, уара уакәша, мамоу, сҳәеит. Шәара, аха изысҳәаз ашьҭахь сахьхәит хәыҷык, аха изысҳәазгьы убри акәын, ари Шаталинраа иҟарҵарц ргәы иҭан, ҳа ҳтәқәа амилициа рыларыхәны. Убри аҟынтәи уажәы аҷкәынцәа цар иҭахар ҟалон. Убри аҟынтәи сара ажәа сызшәыҭом, уара, егьыҟаимҵеит иара. Изхысҳәаауа, абас акы раԥхьа иргыланы аидгылара аус ҳажәлар зегьы аҵанакуеит, ҳаинтеллигенциа зегьы аҵанакуеит. Абри аибашьраҟны ҳаԥхьаҟа ииашоуп абри, уа иҳазыҟамҵаз, изхьымӡаз рацәан, иаҳҳәап, абра ауаа инхаз, ҳара абра ҳанынха, сара санынха, абраҟа ҳзыҟаҵоз џьысшьон. Аха зынӡак уи атәык ак ҳаздырамызт. Изакәызаалак ашьҭахь сахәаԥшын, акгьы уаҩ изыҟаҵомызт. Убыс иҟан. Дара зыгәра угоз ауаа маҷын. Иаадыруаз рахьгьы. Убыс иҟалеит, аҭагылазаашьа убыс иҟан. Изхысҳәаауа, ус иагқәа зегьы иҟазаргьы, ари ҳәара аҭахума, даара хеидкыла дуун, даара акыр ҟазҵаз аибашьраҟынгьы абарҭ аҷкәынцәа акызаҵәык сара иахьагьы сзықәшаҳаҭым убри ауп, аибашьраангьы ианеимдырпуаз, ма баталион ахьӡ ахьҵан. Сара 10-ҩык, 20-ҩыла ашьҭахь са сыҟамызт усҟан, аха иааны исарҳәон. Уара, баталион ҟаҳҵар ҳҭахуп, аидгылара ахьӡҵан, ҳара ҳаны убыс ҟарҵар акәын. Сара агәра ганы сыҟоуп. Урҭ зегьы еибашьуан аидгылараҟны, активистцәа зегьы-зегьы, аха иара ахьӡ абриаҟара ҟазҵаз абаталион ҟарҵар акәын, гьины, иара усҵәҟьагьы аибашьра ҟалеит, ушьҭа иҟанаҵашаз ҟанаҵеит ҳәа иахьеимдырпыз, са сақәшаҳаҭӡамызт, ашьҭахь иалаган иалымӡит. Знык ианԥсы иузыҟаҵаӡом, уи иауӡом. Аха иара ҟанаҵы, ииашаҵәҟьаны, даара аҿырԥш бзиа ҟанаҵеит, ажәлар еиднакылеит, еицҿакны иҟанаҵеит. Ԥсыхәа анамоу. Ус иҟоуп, ажәлар есымша еицҿакны егьизыҟалаӡом, егьиашам, аха ԥсыхәа анамоулак, ԥсреи абзареи анырбжьагылалак, зегьы-зегьы рхаршҭны еидгылароуп.